Azul fell-awen ɣer TQ5, tilivizyu n teqbaylit takanadit. Dagini, deg umraḥ n Stalingrad, amsawaḍ Lmulud Ubizar si Paris. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣer-wen, i wakken-nni am yal tikkelt nettawi-yawen-d ayen ay iḍerrun di tilawt dagi si Paris. Ass-agini n 5 ctuber 2021, yeɛni 5 di septembre, 5 septembre 2021, d lḥedd ass-agini, dagi di Paris. Massawat d Massaw, azul. Mesdames et messieurs, je vous salue. Donc, acu ad d-iniɣ, ur sṭuqquteɣ ara awal, acku awal i t-iferrun d awal. Nekkni, ur ẓriɣ ara, ḍra-yaɣ nuɣal akk d isellawen, skud ma tamurt taqbaylit traq, nettuɣal d isellawen. A wi yufan amraḥ-agi ad yaččar, ad d-teɣli tsegnit deg yigenni, ur d-tɣelli ara ar lqaɛa. Anda llan Leqbayel? Anda-ken a Leqbayel? D tamurt-nwen i yerɣan. Nekkni nerɣa à l'intérieur. Atan Dda Ḥsen si Valenciennes, 80 ans, 80 ans, yewweḍ-d ar dagini. Wagi d amedya i wen-d-ifka. Balak ad ɣ-d-ṭṭallim dagi juste dans les parages, ma yagi wallah ma ilaq fell-awen. Ma tusiḍ ur d-tusiḍ ara ɣur-i, neɣ ur d-tusiḍ ara ɣer wiyaḍ. Ad d-taseḍ i tmurt-ik. Ad d-taseḍ i tmurt taqbaylit. Ma tbeddeḍ dagi, yewwi-k nnif ar tmurt-ik. D acu ad d-iniɣ tura? Ttuɣ imeslayen, ahni d-iniɣ imalas yezrin, la semaine passée, wama ur d-sɛeddayeɣ ara yakk. Acku akken qqaren, ciṭ kan i yesɛan sser. Lehdur ur neǧǧi ara, nekkni s Leqbayel akken i wen-t-id-nniɣ. Neqqel am iɣucaf, des crocodiles, des grandes gueules, des petites mains. Nniɣ-awen-tt-id ad zwireɣ deg-i. Lehdur ur neǧǧi ara, les faits les réseaux sociaux ur neǧǧi ara. Ma twaliḍ tura amek i teṭṭerreḍ imeɣnasen, surtout di tmurt, lqaɛa d taḥiḥa. Sauf qui peut. Aqbayli ad yeznuzu gma-s aqbayli. Wigad-agi ad znuzuyen, nekk ad d-iniɣ heddren taqbaylit, maca ur sɛan ara idammen n teqbaylit. Akken bɣun xedmen, xas nemmut ddaw isekwan, nekkni nzerreɛ lɛali, nmeqqi-d ddaw isekwan. Wagi, c'est un avertissement i udabu amhersan. Ad kfuɣ awal, ad s-t-id-iniɣ s tefransist. Pour le pouvoir criminel, sanguinaire, colonial. Un jour ou l'autre, vous allez prendre part dans une grande salle, vous allez prendre part dans le premier rang pour applaudir le succès des enfants légitimes de la Kabylie. Timunent i teqbaylit, tudert i teqbaylit, tanemmirt. Nwen, ay Iqbayliyen, tanemmirt-nwent a Tiqbayliyin, a wid akk i d-yerzan ar dagi ar umraḥ n Stalingrad. C'est un rassemblement de soutien i les détenus-nneɣ. Malheureusement, les détenus ggumman ad kfun. La liste est ouverte. Le pouvoir algérien simma irennu les détenus. Xaṭer ass-a n wussan, ma yella ndem-d, ad ndem kan yiwen umedya. Ruḥ-d seg winna, si 2017, ruḥ-d ar 2021, à ce jour, le pouvoir algérien, il n'arrête pas de jouer ses cartes. Iḥar la procédure ara yexdem, iḥar la stratégie ara yexdem. Yebda-tt-id si les détenus. Yuɣal sakin, yebda-tt-id, bon, yebda-tt-id zik si les passeports, si les documents administratifs, ad ten-itekkes i yimeɣnasen. Sakin, yessuli-tt à les arrestations. Les arrestations de 8 heures de temps qui dépassent pas 23 heures de temps. C'est même pas meḥsub ixeddem ara des mandats de dépôt. Sakin, yessuli la cadence avec l'avancement du projet pour l'indépendance de la Kabylie et l'adhésion du peuple kabyle. Sakin, yuɣal yessuli la cadence, yuɣal à les enlèvements. À vrai dire, c'est pas des arrestations. Yuɣal yettenlevi les militants, ad ten-yawi ar leḥbus, sakin ad ten-isers mandat de dépôt, ad sen-iselsaq albaɛḍ les étiquettes. Le pouvoir algérien, d bu txennanasin. Le pouvoir algérien, d arebrab, c'est un pouvoir terroriste. Ma yawi imeɣnasen n le MAK, c'est des militants pacifistes, c'est des militants intellectuels, yettawi-ten, ur sen-iselsaq ara des militants indépendantistes, neɣ des militants i yettnaḍaḥen pour l'autodétermination du peuple kabyle. Parce qu'il sait très bien que c'est un droit reconnu. C'est un droit reconnu. Même dans la constitution illégale, il y a dans l'article 42, حق الشعوب في تقرير المصير. Le pouvoir algérien, d win ad yettsutinin le Polisario, d win ad yettsutinin la Palestine, d win i yettsutinin zik daɣen yakan l'Érythrée. Aṭas i yettsutinin le pouvoir algérien si zik, lameɛna ɣer daxel, il essaye de réprimer, il essaye de tuer, d'assassiner les Kabyles, ad ten-isselseq, ismawen akk yellan, yerra-yaneɣ d les terroristes, yerra-yaneɣ d les non-jeûneurs, yerra-yaneɣ ulac akken ur yexdim ara, juste pour nous mettre en quarantaine. Ass-agi, le pouvoir algérien yebɣa ad yexdem une mise en quarantaine i le MAK. Même si di tazwara, il a réussi à réduire son opération. Mais avec le temps, il s'est avéré. Ass-a n wussan xaṭer nettwali d acu i yeḍran. Ad d-neddem kan amedya deg Uweqqas, d acu i yeḍran ussan-agi. Ad d-neddem di Xerraṭa d acu i yeḍran. Di Xerraṭa akken ad d-nemmekti kan, dinna i d-tebda tegrawla. Tin umi ilaq ad s-nsemmi tagrawla, semmin Leqbayel tagrawla, c'était le 16 février i tebda dinna tegrawla-agi, lameɛna le pouvoir algérien, comme d'habitude, il a récupéré ses actions, yerra-tt pour le 22 février, isemma-yas Al-Ḥiraku, i s-isemma le pouvoir algérien. C'est malheureux, ay atmaten. Imiren Leqbayel hwan, ɣas Leqbayel imiren, ɣilen dɣa tella tegmat akked Waɛraben, ttɛeggiḍen xawa xawa. Ihi, ussan-agi, ma akka ad ttaddamen lɣaci deg winat di Xerraṭa, ma akka ddmen Ǧamal Ikni deg Uweqqas, est-ce que kkren-d Waɛraben-agi, est-ce que nesla di liwilaya nniḍen, ila wi d-ibedden, ay yettɛeggiḍ, ad s-iqqar ayɣer ad xedmem les enlèvements di Xerraṭa, Xerraṭa c'est le cœur n wayen umi semman, inat lḥirak-agi, personne ur d-inṭiq. C'est le silence total. Même des pages sur Facebook, rien du tout. À part les militants du MAK. Un grand salut les militants du MAK anda ma llan, ala dɣa wid i yellan di tmurt, que je rends hommage seg wul yeṣfan, mais ils méritent tout notre soutien, ils méritent la reconnaissance de la Kabylie. Les militants du MAK, ay atmaten akk, les militantes du MAK, c'est les héros de la Kabylie, c'est les héros de la défense des droits de l'homme. Ass-agi ulac win kud ur bidden ara. Xas akka di taggara-agi, malheureusement, ad nettwali mazal les enlèvements. Ma nwala kan deg At Zmenzer, malheureusement, win At Ɛebdennur Saɛidi, c'est un handicapé meskin. Il avait une gangrène, igzem-as iḍarren, ayaru c'est un diabétique. Atan le pouvoir algérien yerfed-it. Yerfed-it, yewwi-t ɣer lḥebs, ixdem-as un kidnapping. Atan yella un cancer. Ad iniɣ d'abord lḥaǧa tamezwarut, tanemmirt tameqqrant. Am win yellan dagi, ama d ur d-usin ara ass-agi kra neɣ lḥaǧa, bɣiɣ ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant s kra n win ibedden yid-i di tmurt. S kra n win ibedden syagi ɣer ɣur-i ɣer tmurt, ur teǧǧim ara ad wen-iniɣ ẓriɣ. D'abord, nekk ken-ḥemmleɣ, i tebɣam ad yi-tḥemmlem, akka. Tanemmirt tameqqrant, aṭas ayagi kunwi tettbeddadem yid-i, ma wen-iniɣ belli je vous tire chapeau, amek i s-qqaren, tanemmirt d atmaten-in ala. Qqaren-ak ma teǧǧiḍ gma-k ad k-ǧǧen watmaten-ik, akka Leqbayel. Twalam lukan tura nuɣal-d ar temsalt. Déjà meḥbas, Lwennas Ḥemzi, nerna Buɛziz, nerna wiyaḍ ar daxel n lḥebs, bɣan ad tt-settun s l'oxygène, tennejmaɛ tmurt n Leqbayel l'oxygène sserɣen-tt, yuɣal daɣen 63, daɣen sserɣen tamurt n Leqbayel, d win i yesserɣen tamurt n Leqbayel. Nekk ila qqaren, nekk ila qqaren, ali ttmeslayet ara ɣef uqcic-nni, inṭeq-d, ali wigi yesserɣen tamurt n Leqbayel, d ddewla i tt-yesserɣen. Imeḥbas d ddewla i yewwin ɣer lḥebs, l'oxygène d ddewla i t-iḥebsen, les tortures d ddewla i yestorturin, lḥebs-nneɣ d ddewla i t-ixeddmen, ayen akk i ḍerrun di tmurt-nneɣ berra n tmurt, isem-is ddewla n Lezzayer i t-ixedmen. Mačči gar-aneɣ, ad nettuɣal dagi à les enquêtes. On n'a pas besoin d'enquête ni de justification, ay atmaten n Leqbayel. Mazal ar zdat, ḥader ad tɣilim, axaṭer akka kan i tebda tḥerres teswiɛt. Mais ṭṭef di gma-k, axaṭer neɣ ma ulac azekka ad tweqɛeḍ dinna weḥd-k. Tagi ad awen-tt-id-ḥkuɣ, ẓram, xas ur tesɛi ara lmeɛna, mais akkagi, ẓriɣ Leqbayel tturebban irkelli s yidles, s tsekla, s tmucuha, irkelli. Ruḥeɣ ar yiwet n lǧanaza ar Micli. Yuɣal qqimeɣ ttqeṣṣireɣ akked kra n yemɣaren, teqqar yiwen umɣar, ttecraḥeɣ akk yis-s akka. Yuɣal iḥka-yi-d yiwet tmacahut, yenna-k ẓiḍ a mmi, yenna-k yella yiwet tikkelt yiwen di taddart-agi-nni d amerkanti. Mkul mi ara yemmet walbeɛḍ, ma nexdem ticemlit, ur d-ittruḥ ara, yettxelliṣ-d lxeṭya n 30000. Yenna-k kan akken i d leɛwam, yenna-d atan temmut yemma-s. Hop, yessawel-d, yenna-yas temmut yemma. Ccambiṭ iruḥ ar wat taddart, yenna-yas temmut yemma-s, nnan-as netta yeffeɣ si ttufiq, d apṛusi i d-yettak, nnan-as iban xelleṣ lxeṭya, netta yettxelliṣ lxeṭya d uxxam 30000, nnan fkan-as-d lxeṭya 30000 uqerru, nnan-as awi-as-d. Wwin-t-id, ccambiṭ-nni, yenna-yas ccambiṭ, mačči ad teqqimeḍ, yenna-yas ma nekk fkiɣ-d lxeṭya. Yenna-yas i yemma, yenna-yas mḍel-itt weḥd-k, acu ara k-xedmeɣ, taddart txelleṣ, de toute façon, ma xellṣeḍ lxeṭya. Iffeɣ-d ar taddart la yettru, as-yeqqar ay at taddart, semmḥet-iyi, Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ad ttekkiɣ daxel n ttufiq-agi n taddart. Nnan-as, nsemmeḥ-ak, ɛzizeḍ ma ɛzizeḍ, kečč d mmi-tneɣ, d gma-tneɣ. Nsemmeḥ-ak seg wul zeddigen yeṣfan. Yenna-yas, ihi, mel-iyi ula nemḍel-d yemma-tneɣ. Nnan-as, ala, nsemmeḥ-ak ayen iɛeddan. Tura mḍel qbel yemma-k weḥd-k. Aẓabli, nemḍel-d yemma-tneɣ weḥd-neɣ. Ma yeɛǧeb-ik, uɣal-d ɣur-neɣ. Ma k-yeɛǧib ara, neqqim-ak weḥd-k. Yenna, tuɣal ad temḍleḍ daɣen ula d iman-ik weḥd-k.